Oke, masih bersama saya di sini. Kali satu nomor orang Minang sudah bisa hadir kan? Satu nomor cinta tak sampai. Salah, yo salah denai tak pandai, indah talarai, sansai sesa, kasih tak sampai. Salah, yo salah jantung jo hati, cinta tak tuntun indah dan bagi udah malahan diri sampai kini dan tak pandai cari ganti. Pintu hati tak tutui arek tak kunci. Di alam nyata udah yo Allah tiada. Di alam nyata nanti hanya pusara, bayang-bayang marubo di batin udah tak pernah tiada, malah bakawan manja. Mungkin samonyo hati jo jantuang ala nasibnyo, pusaro cinta kita. Salah, yo salah denai tak pandai, indah talarai, sansai sesa, kasih tak sampai. Salah, yo salah jantung jo hati, cinta tak tuntun indah dan bagi udah malahan diri sampai kini dan tak pandai cari ganti.
di alam nyata nanti nggak hanya pusaro bayang-bayang marupong di batin udah tak pernah tiada malah bakalan manja mungkin salah monyo hati jajan tuang alah nasibnya pusaro cinta